Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú noiya hóbor loi aiccí. Zeén naki añár viewer ókkolottu aziyar video yián fúnile beci kúci lagito fare, ar beci ferecani lagito fare. Kiyólla hoilé aziya añí ekkán noiya hotá fúnaiyum onáráre, añárar Mistor Abu Majed sáfor kessú hotáre fúnaiyum. Tóile íbaye ki fúinne dé hóbor, noiya hóbor, añáráre ki hoitó saádde? Tóile añárár motamot ki? E hotá iín fúniyóre ki añáráttu ki honnán goillé bála óibo, honnán goillé bála noóibo, yián onorá komentor mazé zanaiba. Tarfore buzí fariyum dé, hoikkár mazé añára Rohingya koumor faida óibo dé. Acá gorí dé deri nogorí, agottún iín ekkána gorí fúni sai, dilor buz di sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar timor báiyain bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. More añárar Mistor Shakir báiye gurúp mazé dui zoliti hotábatta bari no hom, aijja diya hotá hom. Halotor uore hoó buijjé hísabe koumor báiyain de bóut dilla mocuwara ókkol diyé, mocuwara ókkol gorí. Bekkúnor cúkuriya. Awwalan Allar cúkuriya, baade onorá bekkúnor cúkuriya. Zar zar buzor mazé zendilla ere hoó diri, ere hoó diri. Iín hotá iínor discuss no goillé, sóiyi no diribo. Burmese mazé ekkán word hoó dé, အပြန်အလှန်မှ အမှန်ထွက်သည် de. Ulta sida hoilé sóiyi nile dua. Te bana eno no, añára ulta sida hoó táki eno no. Ulta sida hoiyóre, ziyán result nile bála gan, yián mozin añára to amol gora foribo. E hotá hoitám saidde mor báiyain. Moidanor mazé ziín añárar Rohingyar de asé revolution party ókkol asé. Zare hátiyar dujja hókolla buliyóre, Rohingyar izzotolla buliyóre, Rohingyar aburulla buliyóre. Ei moidanor mamala hítarar, hítur hono añára no buzí. Añárar ki añára buzí deri. Añára social mediar andaz buzí deri. Lekin añára zara moidanor mazé ham gorer practical, hátiyar dujja, hítarar andaz hono añára no buzí. Ítara gán ítara kúb bála gorí buzé. Zonne, te, asól hotá óilde, RSO party loi, ARSA party loi, mille hoó de ziníc yián keéngorí mila foredde, ítara buzé de. Ítara zeddúr buzíbo añára buzí no faijjum. Keéngorí mila foredde, yián andaze añára 1000 dóilla hoiléyo ítara torika loiyóre ítara milibó de. Buijjó né? Yián mazé eéngorí milo, oóngorí milo torika añára zin dehái dir, ín fas no óibo ítarat. Ín no haçibo, ín fit no óibo. Torika moidane mamalar mazé keéngorí mila foredde yián tará bi zane de. Hé torika loiyóre tará milto hoóidde añára. Hotá buijjó né? Ar gín añár de one mocuwara di din ítarar loiyóre, ín dure, ín eçe lowó no zaibo. Ín zeén hotá eçe fit no óibo. Kiyólla añí añáttu onottú moidanor babote honó ekkán experience nai hísabe, eçe añára ekkán hotá hoilé yián faltu ói zaibo, yián eçe no haçibo. Te añára uán hoóidde, fura koumolla ekkán faida óibo de yián dekí, zaniyóre yián uore ettefak gorí, yián uore dase ham gorí aibólla añára yián dawot di faijjum de. Baki keéngorí mila fore, keéngorí ítarar loiyóre lettri gora fore, yián moidanor mazé asé de, ítara be zane de. Héngorí ítara goríbo de. Añára yián goríbolla hoóidde. Lekin añára torika dahái di no faijjum, eçe añára mastori gorí no faijjum. Ítara mastor, yián ustad ítara. Hotá buijjó né? Añára uán hoi faijjum. Añára Rohingya fura koumottú ekkán hók asé de yián añára hoi faijjum. Fura koumolla bála de yián goró. Bála de yián ki? Tuáñra dini party, zedún party asó mili zuliyóre ducmonor loi loriba de, yián añára Rohingya koume bála diki de añára yián ruzu icára gorí faijjum de. Ei modde ham gorí zoma faijjum de. Lekin mili zuli ham gora fore de yián, tará be zane de, keéngorí mila fore de yián. Buijjó né mor báiyain? Héngorí milibólla Allar hañsé dua goró. Dua óilde muminor sobse boro hátiyar. Zeilla gorí mila fore moidane moidane party ókkole, héngorí miliyóre ducmonor loi loribólla, Rohingyar hókolla loribólla, bekkúne Allar hañsé dua goró, lori fare fán, héndilla gorí mili fare fán. Yián mazé Allaye kamiyab goráibo, incállah, biiznillah. Añára hé mozin añára kucíc gorí zaiyum. Yián mazé zodi mili faijjé hoilé, hákiki mila zodi mili faijjé hoilé, ó bái, hén Rohingya de asé, azadi faibo, yara goiba nai. Rohingyar zedún tension asé, iín furai zaibogói. Hás gorí Bangladec hókumot yá dehó de nai. Bangladecor hókumotottú yó hókor uore aá foribó. Añárar ei duwá party zodi mili faijjé hoilé Rohingyar, Bangladecor hókumote yó itattú hámaká yiánor mazé modot gorí za foribó. Ek pittá modot gorí no faribó. Mone hoó de endilla gorí no faribó. Bangladecor hókumote yó. Ibattú yó hókor uore aá foribó. Bangladecor hókumotottú yó hókor uore aá foribó. Añí hoidde hotá yián onora gom gorí buzí zagói. Buijjó né? Añára uán no goijjum. Milibó de yián engorí milo, endilla torikare milo, en goijjó, ín añára no goijjum, ín añárar ham no. Iín moidani ókkolor ham. Keéngorí mila fore, ítara duni party zane. Ítara duni partyr afosor maze zeéngorí mila fore, héngorí milibó. Allah de Allar nobire, Allah de Allar nobi hoiyé de, hoiyé de, goijjé de torika mozin aiyóre. Buijjó né? Wada hát haldi gora fore, keéngorí gora fore, yián dunúwa Musolman, dunúwa Rohingya. Kolma ye hondilla hoiyé, Allah ye hoiyé, Allar nobi ki hoiyé, hé mozin ítara ham iín gorí zaibo de. Eçe añára mastor goi no hoijjum, mila fore torika iín ítara zane. Baki añára Rohingya koumottú zenan gora fore, ítarare milibálla buli dawot diya fore, yián añára bekkúne gorí zai. Bekkúne Allah toufik ata gorí douk. Ahéri wokto mor bái, jazakumullah khair. Hotá lamba ói zargói. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Major Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Juma mubarak mor bái. Beca beci cúkuriya, añárar murubbi sáb kissú izafa hoi aiccó, aró bái ende hotábatta hoi aiccó. Hás gorí aró kissú izafa hoitam mone hoó de mor bái. ARSA loi de, ARSU loi mille hoó de zinis yián de zi sóiyi dóli di. Allah yián ot mozid toufik ata gorí douk, tarare milibálla. Hár koume dua goríba, hár koume kucíc goríba. Yar baade ARSA loi zodi ARSU loiyóre mili faijjé de óile hákikot mila. Ende hawai mila no. Hákikot mila zodi mili faijjé de óile, añár zana mozin, añár buza mozin. Baki Allar hotá. Rohingyar zetukkún tension asé, Rohingyar hók óite, Rohingyar zaga zomin óite, Rohingyar izzot aburu óite, Rohingyar din Islamor de asé, Arkan zomin toba gorí fai de, iín óite, bekkín mukammal bábe Rohingya faibo. Añár nozoriya mozin eriya. Allattú mago mor bái, oinno gín no. Oinno gín ze zendilla goríbo gorók goi, zendilla hoibo hoók goi. ICC, ICJ mamala hín ki añára no zani, ibar baade maze tará ham gorók, osubida nai. Lekin moidani ziyán mamala asé, ziyán practical Rohingyattú ówa foribo. Rohingya koum rasta ba, duniyar kuna kuna rasta rasta ói giyé de hín, Arob bas de asé ítara, Arob bas de asé ítara cánti edde azadi lot faibolla buliyóre moidanor beci zorurot hísabe. Moidanor maze duwa ziba dhoóñr dhoóñr Rohingyar tonzim asé, uggwá ARSA ar uggwá ARSU. Ítara zodi hákiki mili faijjé de óile eri, Rohingyar azadi óite zedún zinis cúñgi giyé Rohingya bekkún wafes faibo de yián bere Allar modolle óide guarantee. Honó tension añárattú ar gorá no foribo. Ere honó Mog bagi, honó Michael Lal, ere giyar maze Arkanor zomin maze tiki no faribo. E Rohingyar e duwa tonzim mili faijjé de óile bái. Añí nize óite pura koumore dawot diyum mor bái, yián wokto ibá loi. Kiyólla ibá Rohingyalla geisó, ibá ahéri wokto. ARSU edde ARSA zodi milai di faro, hákiki mila. Hawai mila no, agor dilla mila no, dukabazi dakabazi no. Zodi hákiki mila milai di faro de óile, milai diya foribo yó. Rohingyar zodi azadi saite mone hoile, Rohingyar musibotor tension zodi furaite mone hoile, kemp óite cúru gorí duniyar kuna kuna zere zere foijjé Rohingya ókkol, rasta rasta dorbodor ói giyé de hín, bekkún Arkanor zominor maze loi zaiyóre zodi Arkan, Rohingyare azadi zindigi goraite mone hoile, e duwa party milai do. Honikar modot no laibo illa Allar modot baade añárattú. Incállah, biiznillah. Yián zeddúr gorí faro bái, kucíc goríyore gal diye gal duk goi. 1000 zone añárare 1000 dile gorí gal der. Hín nolla añára kiyá no gorí. Añí nize hoidde añí no gorí, añí hanikka no di. Gal gorí bita gorok goi. Hín to gal diye adot gal duk goi. Ibá zodi Rohingya ói de óile, hók hánare buziyóre ibá hók sáñte ham goríbo. Tar baade pura Rohingya koumore dawot diyum mor bái. ARSU edde ARSA party e dunuware hók edde halalir sáñte onora milai dibálla kucíc goró, taake Rohingya fura koumor mosala thík ói zaibo incállah, biiznillah. Allar modolle óite, biiznillah. Kucíc goró bái. Allar hañse dua gorá foribo añárattú. Dua óilde sobse boro muminor átiyar. Yar baade kucíc añárattú gorá foribo. Yián maze Allaye mozid toufik dibo de, borkot dibo de. Buijjó né? Añára bekkúne mili zuli e duwa tonzimore yar age bout dhoilla bout dhoilla añára gorí sai. Ekkán to añára kamiyab no ói. Añárar activist ókkolore bout hoi sai añára. Tará hono añárare no fune, no añára kin damo no de. Tará ham tará gore. Tará oinno oinno decor maze settle ói giyé, añára itarár hotá no hoir. Lekin añára Rohingya koumor uore yián añí dekí de wajib óiye. Ehón or wokto ibá ahéri wokto, ibá baade ar Rohingyalla añí dekí de ar sóolot no aibo. Mor bái ain, ze zendilla faro enti. ARSU edde ARSA party baki no, onekani automatic mili zaibo. Buijjó né? ARSU edde ARSA party dunuware milai dibar no só. E dunuwa miliyóre Arkanor zominor maze Mog zibá Rohingyar bafdada tinna ducmon, íbar loi fight goríbolla. Onora fight gorát dibolla kucíc goró. Ze zendilla gorí faro. Tiañye, foicáye, zubane, jismani modot zeéndilla Allah ítarare dito toufik diyé, kucíc goró bazi ókkol, ibá akéri wokto, moribar wokto maze honó añár theng lari óile moro hoó, héndilla gorí aró onora kucíc goró bazi ókkol, incállah biiznillah, añí Allar uore yakin rakí, biccác rakí hoóidde, yiánor maze Allah añáre kamiyab goráibo. Ar zubatte ARSA tonzimor zodi milai faijjé de óile, fura Rohingyar tension zedún asé, hók óite cúru gorí bekkún hótom ói zaibo incállah biiznillah. Rohingyar Arkan Rohingya faibo de incállah biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Cúkuriya báiyain. Onora to fúni faijjó. Onora fúinno de eçe fúna mozin onorar motamot ki? Yián saiyum de aziya. Tóile onorar motamot zedún niki añár viewer ókkol asó, ar fura koume fúnibo, éçe bútore añára onorar motamot ki? Tóile añára Rohingya koumottún kúb mozbut fuain e duwá tonzimor bútore strong fuain asé. E guragara ehón kemor mazé ikká dekká gali gulac gorédde, ARSA r fuain buli hoi, íin no, íin bekar, íin kutta kuñuror nanor dano, íin kutta kuñuror nanor dano, íin no. E duwá tonzimor bútore strong fuain goli goríye asé yó, ítara amanor sáte ham goróiya yó. Toi ehón añára onorattú motamot ki? Zodi sóiyi hákiki Allah Rosule zendilla hoiyé, endilla gorí zodi e koumor ikká nozor diyóre, koumor ikká báfiyóre zodi ham gorédde zodi óile, dunuwaye, incállah añára hók faiyum fán lage né? Incállah faiyum fán lage, mogor sóiyi hákiki ówa foribó. Bout dhoilla bodhoilla torika loiyóre, ARSA tonzim hoódde íbare bout dhoilla gorí hótom goittó saiyé, hótom gorí no fare, Allaye ódode basai raikké. Toi zehón íbare zehón basai raikké, íba kafi mozbutor sáte basi asé ehón. Hamó gorédde onora, añára fottí zone dekír, fottí zaga zaga. Ehón ham cúru óiye de yó fúnir dekír. Añárar koumottún foóila cúru, zulumor cúru, añárar Mondur hárir bútottún. Zulumor añáráttu bodola cúru óibo de yó, incállah, age Allah baade Rosul. Añárar koumor fuaindór usíla loiyóre, ódode Mondur hárir bútottu bodola luwa cúru óiyore zaibo de fúmikká. Toi yiánolla bóli añí, añáttu hotágan hoitó mone hoór, añár Rohingya koumottún ar zedún niki pablik báiyain ókkol asé, ar zonogon asé, fottí fara fara somazik manúic asé, ítarattú ekmot ówa foribó, ítarattún na ettefaki no óiyore, ettefakir mazé aiyóre tarattún ódode tuaijjó diya foribó ham yiánor uore. Tóiyore añára ham goríyore mumikká zai farim de yián. Honó halotor mazé úde hátiyar loiyore ham no. Ettefakoró zorulot, ar koumoró zorulot, siyasotoró zorulot, politikaloró zorulot. Añáráttu zodi iín beggún zodi zorulot tákile, zorulot fura goríya fura gorí dile, ham goríya zodi ham goillé, honó hálotot beiman Rohingya koumor muúntu ek zora borodda tíyai no faribó. Toi yiánolla bóli añí onoráre e hotágan hoibólla saidde, onora Allar waste añár Rohingya koum zedún asó, edún beggún ettefakor rosir mazé aiyóre matá matá dóri, thana thani no diyóre ettefakor rosí berai ódor mazé dola óibolla kucíc goijjum bóli acá gorí. Tóile añí aziyar bidiyóre eddúr mazé céc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyore.